Dunsanak basobok jo Opetra baliak, ya. Ha, kini kito bacarito-carito lo baliak, jan bosan-bosan dak, dunsanak dak. Sabab Opetra ko banyak carito, ha. Ha, tapi sabalum bacarito, kambali diingatkan, ya, dak bosan-bosannyo doh untuak ma-like dan subscribe channel Opetra ko. Buliah bakambang, dunsanak. Ko subscriber duit-duit itu se, awak panek ambiak. Subscribe ge lah, takan se tando sirah tu, bagi nan ado neh. Takan tando lonceng. Ha, buliah nyo bakambang channel ko taruih, bah. Ha, mungkin sampai lo agak 100.000 subscribe, agak 200.000 subscribe, kan lumayan juo dak. Jadi sumangek Opetra ko mambuek video. Ha, kini Opetra alun mambuek lawak lai doh, yo karano personil kurang dunsanak, ya. Ha, nanti beko agak babarapa minggu lai beko. Ha, agak ado kesempatan kito buek video nan agak padiah, video lawak, ya. Ha, kini karano alun buek lawak lai, karano yo satu, personil alun ado lai. Ha, karano personil awak banyak di Padang, karano ado Jawa, awak di Jakarta ni, dunsanak. Ha, yo. Ha, kini a nan kecek kito bahas, dunsanak. Ha, takana dek awak, dunsanak, ai, awak kan ingin mambahas baso Solok nan dotok, bah. Karano awak urang Solok, dunsanak. Ha, Solok ko terkenal dengan bahasonyo, ngah. Ha, Solok tu banyak, ado Solok Kota, ado Selayo, ado Koto Baru, ado Cupak, Guguak, Talang, Sukarami. Ha, banyak nah, ado nan Paninggahan, ado nan Saniang Baka, pokok banyak lah nan Solok weh. Ha, nan awak pribadi, dunsanak, awak kampuang awak di Talang, sanak. Ha, baso Talang, oh, bayo lo kareh, padiah lo. Jadi kok mangecek urang takaka, urang tagalak, sanak. Tu baso awak lah. Ha, tu. Ha, kini awak ingin mambahas baso Talang dotok. Baso awak, ya. Ha, bisuak kito bahas lo baso nan lain, misalnyo baso Selayo, atau baso Koto Baru, ha, bagian Solok, ha, beko, baso beko bagian Pariaman, Padang, Pasisia, Bukittinggi, pokok saluruhnyo daerah Sumatera Barat beko, ha, awak bahas baso-basonyo, sanak. Ha, beko awak datang kalau narasumber. Ha, kalau awak tu, awak baso Solok pandainyo. Ha, baso Solok nan pandai awak, baso Talang lo nyo, sanak. Karano awak kampuang awak di Talang. Ha, dunsanak. Talang ko basonyo yo agak kareh, dunsanak. Misalnyo, yo badatuah-datuah, eh. Ha, Solok lai badatuah-datuah, yo, tapi nyo aluih. Tapi kalau di Talang ko basonyo ko yo kareh badatuah. Ha, misalnyo sabuik tu sabuk nah. Ha, sabuk, sabuik contoh nah. Ha, tu sabuk nah. Banyak nan lain nah. Ha, oh, banyak nan lain, contohnyo misalnyo, oh, kantuik, mah kan kantuk lah, tu lah. Ha, tapi kadang-kadang, bahaso iko ko di lain daerah lain artinyo, dunsanak. Makonyo masing-masing daerah tu punyo spesifikasi, cek urang awak kan. Atau, namo, ciri khas bahaso daerah. Ha, kalau awak di Talang, ha, tu agak kareh bahaso, manga, manga, manga. Bunting tu ang, awas ang. Ha, itu bahaso Talang asli tu, dunsanak. Awak kama-kama bahaso awak ko dak pernah awak tingga, dunsanak. Itulah ciri khas awak. Jadi kalau kama awak di Jakarta ko, bahaso awak je mah, dak ado bahaso Indonesia. Kecuali yo anak-anak sekolah tu yo bahaso Indonesia, tapi yo bahaso Indonesia awak dak nak yo bahaso Indonesia, Indomie, dunsanak, kadang-kadang, eh. Logat Minang tu jaleh je. Mangecek awak jo bahaso jo urang lain, jo urang di lua Sumatera Barat, nyo tahu se awak, "Bapak orang Padang?" "Yo, iyo, itu bah." Cek tu urang ni. Ha, gitu. Ha, jadi bahaso Talang ko, dunsanak, nyo agak badatuah-datuah, nah. Saratuih, saratuih tu saratuih. Kalau biaso no urang mangecek saratuih, kan. Saratuih baluih, kan. Kalau dak, Talang dak saratuih. Saratuih tu pitihnyo. Pitih tu pitih. Ha, pitih, dak ado aluih-aluih pitih. Ni saratuih tu pitihnyo. Dak bisa dulu. Ha, dak bisa dulu. Ha, dak bisa dulu. Dak bisa model itu. Kan gitu biasonyo. Ha, di Talang ko, nyo agak lain, agak kaji bahaso Talang. Sanak. Apolagi di Talang ko kalau bacakak, sanak, kampuang awak, wah, batangka muluik tu langsuang bacakak sakali nah. Tapi bahaso ko sakik ati urang nyo tu. Iyo. Ha, itulah, sanak. Ha, tu manganai bahaso. Kemudian bahaso Talang ko banyak nan ndak nyo tahu urang. Bahaso-bahaso lamo, sanak. Misalnyo, tapalengkun. Ado tahu lah sanak tapalengkun? Tapalengkun ko artinyo ko tataruang sanak tu, tatumuah ka bawah. Tatumuah tu tahu sanak lah. Tatumuah tu tasungkua, tasungkua. Jadi tapalengkun, tatumuah. Ha, itu artinyo tataruang lah. Ado lai baso Talang ko, contohnyo, taserak kan. Taserak tu baso totok Talang tu, tu tagalaba, sanak. Ndak tantu urang arti tagalaba. Tagalaba tu yo taserak, misalnyo bareh kan. Bareh misalnyo lapeh kabek, tu taserak. Di kami namonyo tagalaba. Tagalaba, oi, payah mangumpuannyo. Tu. Banyak urang-urang, anak-anak milenial kini ndak tantu baso itu. Sarang mudo dek anak urang-urang gaek-gaek aluminium ndak lo tahu baso itu. Tapi, karano acok bagaul jo urang gaek-gaek di dalam sanak. Jadi, baso lamo tu tantu luak, Pak. Contoh tagalaba tadi. Banyaklah contoh kutiak dak tantu. Lai tantu ko tasarak kutiak dak tantu. Kutiak samo awak jo main polok. Jadi, awak latak polok, sumbarang polok tu sanak lah. Polok ko dari batu kan sanak. Kalau awak mainan mau main gambar. Tu ado polok nah. Polok namo dari batu layah, wah, tu namo di kami polok nah. Daerah lain mungkin lain lo namo nah. Tu. Jadi kami kan ganjia-ganjia sajo sanak. Apolagi, oh, di Talang, ya kan. Kutiak dak tantu artinyo sumbarang seh. Tu. Den sumbarang seh, di ma seh lah. Tu namonyo kutiak dak tantu nah. Banyak baso-baso nan lain. Tagalaba alah, kutiak dak tantu alah, tapalengkun alah. Tu. Tu kambolan ciek tu sanak. Lai tahu dunsanak kambolan? Kambolan ko adalah pasai sapasai-pasai mah. Di ateh pasai, level lah ampek nah. Kalau pasai awak kan bosan kan. Iko bosan sabosan-bosannyo. Kalau, tu karano parangai awak. Urang bosan sabosan-bosan tu namonyo kambolan. Deh, yolah kambolan ni parangai ang. Tu dunsanak. Tu ado lagi makan dunsanak. Makan di Talang tu ado tigo kategori nah. Satu makan, nan kaduo manyungkah, nan katigo nan kasa malantak. Malantak lah, lah, jam barari. Tu kasa dunsanak. Jadi kami iyo agak kareh baso kami. Tapi hati kami salembuik salju dunsanak. Nah, lah banyak dunsanak tu. Banyak baso-baso Talang ko nan apo, kalau dicarito mungkin, agak sajam ndak ka abih-abih tu lah. Tapi kini awak ambiak nan saketek-saketek sajo. Tu. Malantak makan. Tu ado lo ciek lain dunsanak. Anu, contoh, kalau jatuah tadi alah nah. Kalau tasungkua tu biaso nah, tajatuah, tasungkua, tataruang. Tu kan biaso-biaso lah urang labiah tahu. Tapi baso, ado baso nan ndak tahu urang tu. Nan ndak tahu urangnyo artinyo samo, tasungkua, tajatuah ko. Tajalantang kan. Tu lah biaso-biaso umum. Tu. Tu ado lo ciek lai dunsanak, banyak lai nah baso-baso nan kadang dak takana lo dek awak dah. Oh, tapi katiko mangecek kalua kadang-kadang ke. Tu. Tu ado lagi pakak dunsanak. Pakak ko ado lo kategori ko. Di ateh pakak ko dunsanak namonyo binga dunsanak. Lai tahu binga dunsanak. Binga ko di ateh pakak lo lai tu. Dak amuah diaja. Binga tu. Kadang-kadang urang mada kan, mada tu, tu biaso nah, dak amuah diaja. Iko di ateh pakak, di ateh mada, di ateh pakak, di ateh mada, ado namo istilahnyo binga. Binga ko yo, anu ko dak bisa diaja. Tu ado lo ciek lai sanak manangih, sanak. Manangih ko kalau di Talang ado manangih ciek, maratok. Ado nan paliang tinggi tu sanak, yaitu marango. Aduh. Ndak bi tahu dunsanak kan, marango. Marango ko, iko di ateh manangih bana. Marango ko lamo manangih. Di ateh marango ko ado lo ciek lai sanan. Sanan ko dunsanak lah, misalnyo paja kaciak, tajatuah mah, tu lamo tangih mah. Lamo nyo manangih mangok. Tu sanan namo. Deh, sanan nyo manangih itu. Paja kaciak misalnyo kok tajatuah nyo, tu nyo lamo manangih. Tu namonyo sanan di kami, di sanan. Di kami bagai-bagai tu baso kami ko. Makonyo baso paliang kasa, paliang kareh, baso tu baso Talang. Tapi kareh lawak sanak. Kalau urang mangecek, pasti takaka lah ni galak. Takaka lah dalam sanak tu. Takaka tu galak takekeh. Takaka tu yo dak mau putuih galak tu namo takaka nak tu. Itu kami lah. Jadi dunsanak, kok dicarito panjang lai nah, tapi beko kito sambuang lo liak pado sesi berikutnyo, baso-baso nan lain yo. Tapi untuak samantaro itu sajolah dulu nak, baso-baso Talang totok. Karano awak urang Talang, jadi mohon maaf dunsanak, bukan awak ingin apo daerah awak, indak. Karano awak barasal dari Talang tu, dari Talang awak mulai dulu. Dari Solok, bisuak ka Koto Baru, baso Koto Baru lo leh. Baso Salayo lo leh. Sudah Solok, sadonyo beko, ko kito pindah ka Pariaman, pindah ka Pasisia, pindah ka Bukittinggi. Sadonyo daerah Sumatera Barat beko kito cubo bahasonyo. Kalaupun awak ndak bisa, beko awak datangkan narasumbernyo. Oke, dunsanak, di situ sajolah dulu, dunsanak. Kalau ado talabiah kakurang, mohon maaf. Kalau ado talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, mohon maaf lah. Jan lupo subscribe dak, dunsanak deh. Oke, itu sajolah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.